lugu. Meie kapellirahvaga tahame koos teiega õhtujutu järgi teha oma ilusa muinasjutu. Siin on meie puu, oleme seda juba natukene tuuninud ja me loodame, et aitate sellest teha omapärase muinasjutu puu. Aga nüüd õhtujut. Tänane lugu jutustab Siili Tihniku elanike elust ja tegemistes. Elu kulges Siili Tihniku laanes argiselt. Igal ühel olid omad toimetused ja tegemised. Ühel päeval läks lahti kuulujut, et varsti toimub midagi huvitavat. Metsaelanikud arutasid oma vahel asja, kuid päris kindlad nad ei olnud. Ainult hundi Hendri käis tähtsa näoga mööda metsa ja kordas enese kindlalt. Päeval võisidki kõik metsaelanikud siilitihniku teatajast lugeda, et on kuulutatud välja konkurs ilusamale, omapärasemale muinasjutupuule. Kus nüüd läks siilitihniku laanes sabin mahti. Kõik tahtsid ju kangesti võita ja oma osa puu ehtimisse anda. Järgmistel päevadel kõlas siilitihnik jutukobinast, lauluhäätest ja tantsumüdinast. Ei leidunud ühtegi puudealust, kus keegi poleks tantsu harjutanud, ise sinna juurde viisijuppi veeretades. Kapell on kobisenud oma jutud ja viisijuppid veeretanud ning nüüd alustab oma muinasjuttu. Kas nii sama on saa? Nii sama.
Ilma rahata. Ilma tasuta. Tasuta. No tibukene, no mis sa pippardad siis nüüd? Kingituseks võiksid ikka mulle seda moosi anda. Kingituseks? Jaa. No kuule, mis minust arvatakse? Sa ju nii ilusa rõõsale. Sina meelita. Ja võtle kõiki, võtle kõik ilusa seelikud, seelikad pannud ja pull on veel ilusa. No hea, kui võtta siis. Thank you.
Sügavas metsaroones lokkur vanait 12 priske tütrega. Tütred õitsesid, kui kenad millekesed eide kuivanud kännu ümber, olid viisaka ja kenad kui juokaunakesed. Vanait ei astnud tütar lapsi naisendes käidega aega viita, vaid sundis neid hommikust õhtuli tööle. Viigad istusid iga päev vokkide taga ja keerutasid kuldlinu lõngaks. Kust kuldlinu majasse toodi või mis kangad arveks lõngu kedrati, see oli ketrajail alles teadmata. Ega andnud teid niisuguste küsimuste peale iial otsust. Kaks või kolm korda igal suvel käis vanaid. Salatee viibis vahel rohkem kui nädalapäevad kodunud. Ja tuli ikka öösel tagasi, nii et ütled iial märku ei saanud, kes ta kaas oli toonud.
Enne teile minekut jagas ta lastele nii mitme päeva osa tööd kätte, kui see kodunt ära arvas jäävad. Praegu oli Eider rändamise kord jälle kätte juhtunud. Kuue päeva Petrus jagati piibadele kätte, kus juures igakordset õpetust nõnda kinnitati. Plikad, pidage silmad sihival ja näpud osavad, et hele värtna suus ei katke, et heie värtna suus ei katke. Muidu lõpeb kuldlõnga hiilgus ja õnnepõldel korraga otsa. Thank you.
lollid teevad tööd. Naised annavad mul raha. Nende oma päev oled kust rohu ja kallimegi. Sinna meile võtab oleti. Kas olgu see siis kõks või maa või lõdu sõlle saad. Kust rohu ja kallimegi. Sinna meile tagasi tulevad. Perenaine läks koju, tegi aida targa õpetuse järgi.
Kohe hakkasid jälle külalised käima ja perenaisel jälle villad salve täis ja karja õhle nii, et on. Ja varsti veelgi paremal jälle talu enne seda, kui külalised ära saadeti. Mõttesid, peaks ka oma poole kuusalise poja küsimuses tagapoole pöörduma. Narritakse teist lappermeheks ja naist ka ei leia kuidagi. Läks kolmandat korda targa juurde. Tark soovitas neida poole kintsulise naise. Siis sünnis terve tugli ja terve pärija. Nii tehtigi ja kõik elavad õnnelikult tänaseni, kui nad on ära suunud.
Lähen siis
On see vihkel majas mees, kes siin seisab minu eest. Kokku vajul külgedest kasukas kui tühikest põdur oled. Juu siin ole. Kust see tuleb? Aimu pole. Jooksma luudes annab tunda, arm on lahti, kõrvus unda. Söömisega asi hull, isu üldse pole mul. Või et magaks, kus sa seda hund ei ole, lausa häda. Hommikul on keha ood, õhtul sama halvad lood. Süda väida, rinnus pist, lõpp on ligi. Küllab vist. Juhu siis on. Väga ligi. Juhu siis vist. Kui teaks rähmi arvamist, õõrdu nimelt tema poole. Ta siin võtab oma hoolde, kuulab läbi ja annab nõu, kuidas tagasi saab jõu. Teda homme külastan. Leiad üles ta. Küllab sa. Oo, rähnike. Tule alla oksale. No tere teemas ajalt, kuidas tervis? Väga halb. Jooksma luudes annab tunda, karv on lahti kõrgus unda. Söömisega nasi hull, isu üldse pole mul. Kui et magaks, kus sa seda, und ei ole, lausa häda. Hommikul on keha ood, õhtul sama halvad lood. Süda läila, minnus pist. Jood vist, oled suitsumees. Piipul on. Sa pead ka kõik. Juba lõhnas tunda või. No toeta siia, kus see oks. Mis teeb oks? Läbi paksu karunaha kuulata on päris paha. Ära turtsu, saad ju aru. Haigus murda võib ka karu. Nüüd tõvi dohtri teada. Kas on surma? Elu ootik. Kootsud tahtmalt suitsusõõr jäänud tunne täviselt. Tahad olla terve rõõmus? Jäta suits ja päriselt. Suitsu jätma peaksin maha. Jätma piibu tubaka. Ei saa, ei taha. Päästa ennast tuba saa. Muidu peagi lõksin toota. Jäädki sirapile koopas. Isikep ennast rähmi ja lonkis kusu poole. Lonkis tüki maad, istus siis kellu otsa, võttis piibu, taukis võimilehtud täis ja tahtis suitsetama hakata. Kui siis tuli meelde, mis rähm lahkumisel oli öelnud ja ta viskas piibu padrikusse. Nüüd on vihkel loomaaias, masajalgne, hästi majas, kõht on täis ja käik on kõbus, karv on sile, tuju lõbus. Räägivad vaid vahvid veel, otta otsud suitsu mees. Thank you.
kel vanaema haige üksik läks vapralt läbi paksu laane, kus võsaville haudus plaane. Kui tüdruk kaasa lilli noppis, hund memme ukse taga kloppis. Siis võtid lukuaukus keeras ja vanaema alla neelas. Nüüd nukkus hund peas memme tanu ning küllat nägi unes kanu. Kui äkki kostis ukse peuks, kuid haigutas ja tegi niuks. Seal punamütsikes sängi ees tauris vanaema silmad vees. Miks on sul nõnda mustad käed, vist pesemata nagu näed? Need on kindad, kallis laps. Näe, katsu, vaad kui soe ja paks. See vill on naabri lammaste, kuid pressis läbi hammaste. Kuid miks su pilsid, mis pilk nii kuri, on just kui mõne karjamuri. Sest olen väsinud ja pahur ja köhin nagu vana kahur. Hunt sisistas kui madu, häälte ootas tüdrukule kadu. Ent punamütsike paigal püsis, ta aina uuris, aina küsis. Miks nina all on veidra kurrud ning kulmu kohal viha kurrud? Ja kõrvad hoopis imelikud, sul lopendavad nagu lipud. Nüüd hundi viimaks mõõt sai täis, see pika närvidele käis. Ta vahet pidamata pilkas ja ainult mõnitas ja pilkas. Hund kargas maast või lõuad valla ning neelas punamütsi alla. Noh, viimaks hästi lõppes lugu. Kütt lõikas lahti hundi kogu. Jäi ellu laps ja vanaema. Kõik oleks ilus, imekena, kuid meie tuntud muinaslool on siiski mündi teine pool. Moraal, mis oleks juhtunud, hoidke eest, kui oleks tulnud jahimees. Seepärast parem meeles pea, et kõik ei ole ilmast hea. Ja ära pätti parem nori, saad vastu ainult soppa pori. Sest pätt ei saa ju naljast aru, tal karu jõud, kuid varsa aru. Esimese vaatuse lõpp. Teises vaatuses räägime me punamütsikese nooruse ajast, kui ta oli juba sirgunud kenaks neiuks, millega ta siis hakkama sai ja mis vingerpussid tal olid hundi jaoks varus. Aga seda me räägime teile nüüd tantsu keeles. Ma olen ema kokke viimast aega.
Thank you.
kogunevad kõik enda kruu pidavad täiskasvanud nõjad Blocksbergi mäele, et siis ühes koos pidutseda ja oma vägitegudega kogenda. Väikesed nõjahakatisi sinna teada ei lubata. Ja ega need väikesed nõjahakatised sinna ei taha ka, sellepärast, et siinsamas Emumäel toimub olbriöö nendele väikestele nõidadele oma pidu. Ja et Volber on kohe-kohe käes, siis praegu selline väikene peaproov. Yeah.
ja nagu ma aru sain, on stiiliõhtu ja meie järgmine on kuulda edasi andmine vist naisrühmale. Teil on üks kodutöö tegemata. Teil on kodutöö tegemata. Miks meil kodutöö on? Siin on teie. Mida teie järgmine aasta uuesti? Ei, küll me selle ära asja tegemata. Ma annan naljaa vähem, see on naljaga tehtud. Ja, nii ta on. Täna ööse tallinne elu, vallab meede siiluna. Täna ühed lentsuminu, on lentsurvana. Minkä maailma on, et rauhistin, kiinni homseks sinulle. Ja heidä melko proosi, oli valle neijulle. Ja heidä melko proosi, oli valle neijulle. Kulku homme torkui homme, vana homme muu. Ja viisad, et olnud hea, võitka maailmal, et roosi, kingi homseks sinule. Täna heia veel kord roosi,
visit on võinud tekitada häälikad seina. Olen siin, nagu siin.
Sellega on nüüd pillurikosa läbi. Ja edasi mängib ansambel Pakk.